إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palanggungan sing kami haram Islam, alhamdulillah, yari na isap kita niyo waktu na to ini, long ta, parsukuan sing guru na to mudliya biha yaon amoy dimil kato tanyo na isap pagpatumtum salta pangadyan. In pangadyan na to biha on tungod paparkala ini syarat sin sambahayang at niya syarat na sambahayang murah-murahan amoy in kumawa kita niyo sarta manayhog kita niyo sin mga pangadyan kato tanyo waktu ini insyaallah subhanahu wa ta'ala nari na ako magpalukay itukbal ko inguran to kalasahan wayron na rukayng dengkan Sheikh Sabir Umar فليتفضل سيادته مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga katautay manguran namo, alhamdulillah. Yari na isab kita niyo nakapag alop TV ini atau kaha Islam TV ini. Impangadji nato si limaw labayaon hati niya sambayan na biyayaon na kawaon nato na isab unuin mga sarat halom sambayan. Hati niya sarat hamuin sambayan. In mga sarat pegian mga katautay manguran na agama Islam na niya tanda atau kapartandaan sinamuin akarajaan. Sara long taamuin mawagib siya in pakarajaan bang yaun si halom sin sarat yaun. Nalong tawala siya nakasuda sarat yan na di siya masah in pakarajaan. Na dena sa mapiyaon mga palangungan ng mga agama Islam insambayang ini aon mga sarat niya yadi masah insambayang wat malingkan subedo una sarat yan. Dena mga sarat sinsambayang muna na dukhul waqtiha apabila sumun nakasob na in waktu sinsambayang bang in waktu wala pa siya simot, di pa mawagib amuin sumambayan ka. Aparman sin Allah Ta'ala, lang na inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Sa naltudlong niya insambayan, ikaunan niya doon ang mga bariman na piyawagib sin Allah Ta'ala salta on waktu niya. Napabila lang taamuin waktu, wala pa si madin waktu na di pa manjari sumambayang ka sin waktu yan. Sabab nahambu o kingkatan Muslim hatungon sina mo insambayang 5 waktu aun waktu niya tartanto. Apabila sumambayang ko sin before sin waktu yaun na di matay min sambayan. Di matay min sambayan. Lalu sina Umar bin Khattab radhiyallahu an, lalu ni as-salatu laha waqtun syaratahu Allahu laha la tasihu illa bihi. Insambayang lalu sin baginda Umar radhiyallahu an, naon waktu niya tartanto. In waktu yan natin niya, inagsarat Allah subhanahu wa ta'ala. Bagkun manong siya inaginan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Di masah insambayang subay, iyaon siya waktu niya. Insambayang, wagib siya, itindog mo siya, apabila simad na in waktu si sambayan. Aparman sin Allah Ta'ala, aqimis salata liduluki syams.
Tinya, ipatindog sinallahu ta'ala amo insambayang apabila yaon na hagantaan kaniya atau kawakto niya. Nahambok ingkatan mga ulama hatungon sinamuin subay itunay insambayang hamo impanagnaan sinwakto niya. Tiniyaon na tiniya sunna atau ka ong kalabihan dakula. Ayan. Sebab piyanda akan sinallahu ta'ala maglumba-lumba kita niyo sinhinang marayaw. Mukayata long niya fastabikul khairat. Maglumba-lumba kamuha hinang marayaw. Ini kedua ayat sinallahu ta'ala wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Tini pag-uus-us kamu demauhat sin kaampunan dahil na Tuhan niyo. Na kuno ta madawating kaampunan apabila ito na ita insambayan. Na apabila yung mga tao naglumba-lumba sila, minang sin pakaragyaan amo inda akan sinallahu ta'ala na sila in masuk hadarat sinallahu ta'ala. Sinallahu ta'ala wasabiquna sabiquna ulaika al-muqarrabun. In sila amo in naglumba-lumba sila. Sinaminang singkarayawan, sila yung mga tao masupatuhan nila Rabbul Alamin. Hamuk waktu in Rasul sallallahu alaihi wasallam na asubo siya. In agi sinang asubo, ayul amali ahabbu ila Allah. Uno na lang niya mga kakahinan, ilabi kabayaan pahadarat sinallahu ta'ala. Alam sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha. Amo insambayang itunay mo siya doon ha waktu niya. Imana subay sabuhunin waktu niya. Pendakan sinallahu ta'ala, hafidhu ala salawat. Parihalaan yung tuning mga sambayang yan. Nadena amuin pagparihala sin sambayang na itunay ta siya hapanagnaan sin waktu niya. Yung mga sambayang piawag yung sinallahu ta'ala 5 waktu. Biara kabiyak santa halom sinang karumang kaadlaw. 5 waktu. Na yung mga sambayang yan ontar tanto amuin hinang sinallahu ta'ala amuin waktu niya. Doon itunay sin manusia ang mga waktu yan. Nabalong ta itunay mo ha bakan niya waktu di matayma. Sabay doon na mo in waktu yan. Insambayang yan na piawagib sinallahu ta'ala. Iban, ikaampun sindusa si manusia. Pianingon singod sin Rasulullah insambayang yaon na biasa pantun amo in tubig imaanod yaon 5 beha lawang simbay mo bihayan. Na yaon in sapa 5 beha lawang simbay mo halom sinang kaadlaw ang karo mamego kaw makalima kaw makapego. Uno baha om pamakapin hata uyaon amo ilumi habaran niya way na tud ingjawab niya way na tud makapin amo ilumi halom simbaran niya. Sabab halom sinha hang kaadlaw hang karo makalima siya makapego biyan. Nabiad turain sambayan natin niya magdusa ko ut niya pagtunin mo na isap sin sambayan yan to maampun na isap sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mga waktu yan, biyalong ta sambayang duhur. Yung sambayang duhur, tumag na in waktu niya, din naman haamuin pag kuansin suga hapit pa sa lupan. At inihaudtutun siya, tiya pabila kumuha na siya yan, kamiid na siya, din ha sa lupan, na tumag na narituin waktu niya. Sumukod ko hati, kumaw ka uno-uno na biya, mga lito ka, ataw ka uno din ng mga kahoy, sukuran mo apabila long ta inlambong sing amon susukuran mo yaon hati niya kimuan na siya pa amuin apit pa kuan bihayan na waktu duhur na bihayan. Na apabila long ta amuin lambong yadto magsibo na siya iban amuin susukuran mo yaon na tininhaban paligaran mo siya ba magsibo na inhaba sina mo susukor mo iba na mulambong niya
na way na waktu duhur hati niya sumad na in waktu asar niya yan. Ay waktu duhur ini yang nasin Allah Ta'ala aqimis salata li duluki syams. Itindag ni sambayang din naman haamuin kemuan na insuga apit pa sa dupan biya. Mig na siya din haamuin partengaan sinamuin untutun siya biya. Na sunnat ha tao magsambayan inamuin itunay niya ha panagnaan sin waktu niya. Malaikan bang mapaso tuon niya mga hula Arab o mga mapaso doon na itunay siya ha tinya sunnat amuin kaakhiran siya. Tinya sabi namun dito halas-laset to. Adi kato wayroon waktu di kato amon sobra impaso. Magkambiyang mga hula Arab, duara, mahagkot, iba mapaso. Dikato, upat, amuin, mausim, dikato, ini. Na din na sa mapiyawon, atin niya, sunat itunay ta mga waktu ha panagnaan niya. Ini kedua niya mo insambayang asar. Insambayang asar, hati niya tumagna siya, biya, kibaita nato kay na, tinapabila magsibo na inamuin, lambong sinamo, susukuran mo yaon, na waktu kwan na asar na atau kalabi lumat natin ni amo ilamabi na siya biyayan na waktu asar na namayan lo sin Allah Ta'ala tinisunnat amo in itunay siya panagnaan niya namunin waktu asar yaon nganganan sin Allah Ta'ala alam Quran amo in sambayang usta tinsambayang partengaan o gitungan lo sin Allah Ta'ala hafidhu ala salawati wassalatil wusta. Parihala niyo mga sambayang yan. Labi luba na insambayang amuin asar. Ini kato niya mo insambayang maghrib. Insambayang maghrib yaon tumagna in waktu niya. Then naman haamuin nakalubong na in mata suga. At inibinsa masawa pang basta nakalubong siya sa dlupan in mata suga na timagna na in waktu maghrib yan. Timagna na siya. Pag-uus yan toon na biya mga magkwando na biya mga gabon biya pula-pula siya biya yan ha sa dlupan. Bang maignay pula yan to na naubos na in waktu sin maghrib. Simad na isab in waktu sin sa biya yan. Nabiyan turat tini waktu maghrib ini at tini sunnat na itunay siya doon ha panagnaan sin waktu niya. Sunnat. Riwayat sabna to in Rasul Sallam in kaunan niya magsambayang siya maghrib apabila nakalubong na imata sin suga. Biyayan. Nadamik yung biyayan dain mga sahaba sin Rasulullah ibang mga tabi'in amuin simusunod halim panili. Ini kaupat ni waktu Aisha. Tumag na yung waktu Aisha bangwe na pula-pula hasad dopan. Tinya bang ingabon doha tinya itom na siya kanda pula-pula siya biyayan na tumag na isab in waktu Aisha biyayan. In waktu isa ini sampai paamuin di sumubang in fagyat biyayan. Sa online kanila biya Imam Shafi'i. Imam Shafi'i in waktu long niya sin Aisha then hap amuin maigna in pula-pula sa lupa niya to sampai pa tungan sindum sa zab. Pabila long ta among lisag alang ta paglisag hambok na biyayan na hamazab sin Imam Shafi'i na wena waktu sin sa biyayan. Wena. Sa gawa, yung mga kaibanan, na piyag-afdal nila, in amo impagtunay sin waktu yan, hati niya, magkambi ang mga sambayang, hati niya amuin, sunat siya, amuin, subiha awal waktu niya, in waktu sa ini. Niya, in kamatauran niya ng mga kaulamahan, hati niya, hinang nila sunat, sambayangan mo siya madto pa amo in sulusulay hatin ikatong kabahagi sindu. Ayan. Ayan natin niya in afdal amo in waktu niya. Tapos, namikyan, sa pamalong tadi mo, di ko makakuan simbiya tatin niya, makatong ko biya yan, na ito ni mo ng panagnaan niya, hatin niya, nakasunda din ang mga sunnah yato biya yan. Sabab, amo in daf alil masyakka, supaya di amo in ikasipit in yato. Namikyan natin niya, makro inukuman niya, matugaw sin before sin sambayang esa. Sabab, awan waktu,
tiniya makahalok ko pagtugan mo, na di na ko makasambayang, ha, sa biyayan. Pagbati mo, arakala waktu fajar na biyayan. Insambayang amo, insambayang fajar, kalima niya, waktu subuh. Waktu subuh, tumagda in waktu niya, apabila sumubang na in fajar, amo in pula-pula na siya yaon. Basta dua manin fajar on fajarul kadhib on sadik. Amo in biya, pakakita ko suwangan niya un biya itong pasyabihayan, iniyad to, na bakampayad to fajar. Sama sumubri in puti na siya bihayan, amo in gamo niya to atawa ka, amo in mula-mula na siya, namo na to in waktu sin fajar. Kagiyan. Panagnaan yan to bakampayad to waktu fajar. Nasampai pa mo hindi gumawa imata suga in waktu sin amo in fajar bihayan. Amo ya unin 5 waktu di tud manjari amo in haman-hamanon si manusia pia wajib sin Allah Ta'ala yan subay hinangan si manusia bihayan. Na impaginan kaniya hati ni ayaw hinangan siya sin before sin waktu niya. Iban ayaw hinangan siya sin amo in gumawa na in waktu niya. Subay jakto yaon siya ha waktu niya bihayan. Sebab makabuga mga palangungan na maaga maislalo sin Allah Ta'ala, wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Siksaon sin Allah Ta'ala narkawail in mga tao nagsasambayan. Biya din sipat si mga tao yaon siksaon nagsasambayan sila. Amuin pahil-pahil pagsambayang nila biyayan. On waktu biyayan, pagsambayang niya na kuha natin niya amuin late na biyayan. Pahil-pahil biyayan. Namitin sahon piyagiyan sin Allah Ta'ala. Yuakhiruna salata an awqatiha. At tinilaitan nila yung pagsambay. Mayroon na uzur nila sa subay sila sumambayang sin waktu yan. Amo indun na hamo ilate na siya. Namitin wail. Inar kawail ini na law tara ta'irun alfa sanatin lam yasilu ilayha. Hadis siya, maana sin hadis si Rasulullah sallam. Mangluparon siya si manok-manok. Inlugay sin paglupad long tangi butahon na di ni abutan imbulan sin narkawail. Akan siya yaon para ha mga sila mahaman magsabayang, ibang para ha kanila apabila magtimbang sila bakan cukup intimbangan nila, apabila magtupong sila pagdagang nila bakan cukup inamo intupungan nila. Na sibo inbutangan kanila haamo in narkawail. Biyan. Aparman sin Allah Ta'ala fawailul lil mutaffifin alladhina idza ibtalu 'ala an-nas yastawfun ila akhir ayat. Lo sin Allah Subhanahu wa Ta'ala manunjuki si mga tao amo ilawaon nila ni mga waktu yan. Aparman sin Allah Ta'ala fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya illa man taab. Hatinya apabila ingkaonan si mga tao yaon, hamuin hati niya sumusuno din ha mga kuan hati niya imana ni amuin mga tao ha kuan hati pag sunod-sunod si hati niya muna mga sahaba, mga tabi'in, tabi'ut tabi'in, iban sampai na dumagpak na maripa katubiyayan. Apabila lang tain sila yaon, amuin lawaon nila ni sa bayan. Iban agaran nila dain amuin kabayaan nila biyayan. Hindi kagustuhan nila, amo yatin hinangan nila. Bisan pandi kabayaan sin Allah Ta'ala na hinangan nila. Ay mga tao yaon, na fasawfa yalqawna ghayya. Hati niya, mga tao yaon, hati niya, tanto to sila hati niya amuin, makananam sila, haamuin, siksa hadlok yama, halom sinakagyahan na maaliyado billah. Yado billah. Sabab imana sin gay ini iban wail na agon-agon magsimura. Hati niya in wail iban gay na wad fi nari jahannam. Hati niya bukya din ang mga pampang halom sin narka jahannam bihayan. Nahisya bihayan. Illa man tab, malingkan intaw magtobat, hati niya mahaman siya usmig siya din ha paghaman niya. Hati niya tumibot na siya magsambayan. Na inya to hati niya mapuas na siya din ha siksayan to amo ingay pegian si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manunjo kisa bataw amuin nalupas siya. Tiwala ni kasambayangan atau kanakatug siya wala siya nakabati biyan.
Kaya natin niya, pagbati niya, atawa ka, pagtumtum niya, nawagib to pag-ususan niya, banggim mo in waktu bayaran niya. Subay kadaan niya. Hadisin Rasul sallam, man nasya salatan aw nama anha falyusalliha idza dzakaraha la kafarata laha illa dhalik. Tiniya hisisoy na lupa long sin Rasul sallam. Kelupahan din sambayang. Tiniwala niya kay sambayang sa kelupahan niya biyan. Atawa ka nakatug siya biyan. Pagbati niya way na waktu. Nasambayangan niya, pabila long ta, sambayangan niya mag-uso. Pama, kelupahan niya, din naman ang pagtumtum niya, wala ako to'y nakasambay nga tuhor, sa kaliwakto asar na pag-ususan niya. Subay niya, sambayangan doon, kadaan. Ataw ka nakatuog siya, pagbati niya, na wakto asar na upama niya. Way na wakto duhor, na damikyan, sambayangan niya. Mag-uso sa bapwero kiparat, sinamo inkiatinggal na yaong buat malingkan subay kadaan niya. Na yung pagkabasi na mo isang bayang ini, hati niya, din naman pagtumtum mo ka niya, hati niya, pag-ususan mo, baka na mo lang mo subay na tagarang ko na, inuwakto sin sambayang yan. So, pama, kilupahan ni wakto dohor, subay na lang niya konsum, ang pakukadaan, ang pakubayaran biya konsum wakto dohor. Na di, subay mo inuwakto din naman na pagtumtum ni biya. So, pama, way siya nakasambayan sin dohor biya kaina, nakiatumtuman niya biya wakto asar. Wala ko nakasambayan. Ataw ka nakatug siya pagbati ni waktu asar. Paususan niya. At palibadir long sin Rasul. Ususan niya na bayaran niya in waktu yan. Baka na mo inhaman-hamanan niya long sabay na konsum. Ang pakumamayad biya na ataw ka magkadasin sambayang yaon. Sabay na dito haamuin magsibo ha waktu niya biya yan. Nariyan to manjariyat to. Ini kedua din ang mga sarat sin hasambayan na sitrul aura. Sube amo intao kaya tabunan in aurat niya. Tinya kaya tabunan in anggota paran ni biya ng pagsambayang niya. Di man jari amo inkikita in aurat ni biya yan. Di man jari. Wagi biya amo in tabunan ni biya yan. Parman sin Allah Ta'ala, ya bani Adam khuzu zinatakum inda kulli masjidi. Tinipiyangda akan sin Allah Ta'ala in subay ko magtamungan apabila ko magsambayang biyayan. Anday na sabab yaon mga palangungan na mga agama Islam long sin Rasul sallam la yakbalu Allahu salata haidin illa bi khimari. Dilong niya taymang sin Allah Ta'ala in sambayang simbabay akil balik na siya mat malengkan subay iban lupuniya at niya katabunan ni namuin orat niya katambihayan. Na imbabae at niya orat simbabae na kullu badaniha illa kafayha wa wagihaha. Tiniya in orat simbabae katan ang gautabaran niya wat malengkan bang magsambayang siya na amo induapad niya. Sa paman nagtatabon siya igan niya intabon sin duapad ni biyan. Iban nagninikap siya igan niya intabon sin bayo ni biyan. Waktu magsambayang siya. Lalu si mga ulama lang agimawa ala fasadi salat man taraka thawbahu wa qadirun ala al-istitari bi wa salla uryana fala khilafa fi wujubi sitri al-awrati fi salati وبحضرة الناس وفي الخلوة على الصحيح. Imana niya tiniya nahambok mga kaulamahan sin di manjari insambayang sin tao amuin naghubo siya salta makagos siya magbadyo. Na di matay may sambayang niya. Wero na muin khilaf ni amuin halom sin sambayang siya at tawag ka iaunin mga tao at tawag ka wala adunin mga tao. Kailangan na parihalaun nil aurat niya, tabunan niya biyan. Law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam law niya ihfad aurataka illa min zawjatik aw ma malakat yaminuk.
Long niya parehala along nin orat mo. Imana niya patabunan. Biyayan. Patabunan ni orat biyayan. Yung pagsambayang ini mga palanggungan na mga agama Islam, hati niya, timitindag kaw, hahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Magpatiha kaw, nagmimiting kaw, ibantungan mo Rabbul Alamin, magsambong jawab ko biyayan. Na, sobe amon, para yung tatudin biya mga pagtamungan tayad to biyayan. Halom si sambayang yan. Bakan isi-isinta sa zabiyan. Minsan ang mga umalap ko yaon ang mga kwan yaon, mga mayor yaon, mga barangay captain biyayan, na kailangan natin ya, marayo intamungan mo biyayan. Nabiya din na babang amuin, Tuhan na sinamuin mga mayor yan. Na din sa papyaon, mga palanggungan ng mga agama Islam, na sumibiyat to in kwan. In Rasul Sallam, on tamungan niya, para pagsambayang. Hati niya, pang makausay magsambay, gantian niya. Pagsambayang na isabihan to, amo itin sulugan niya. Amo impinakamarayo din ang mga tamungan ni biyan. Apabila long taamuin, manusia, amuin, di siya magtamungan marayo, tinikikitain mga orat niya biyan, paghalong pasambayang, na amuyat tuin niya nga na sinallahu ta'ala, amuin fahisha, haparman niya, long niya, wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha qul inna allaha la ya'mur bil fahsya. In kauna si mga giyahil na kauna, amuin zaman sin jahiliya doon na Makkah, na magkuliling sila doon na Kaabatullah, sinamuin naghubo sila, yayan. Na apabila langon sila, inagi nila ini, kakahinang ini, amo inilong niya in kakahinang singka, maasan singkami, in nahinang nilalong sabab in Allah subhanahu wa ta'ala, siya inagdakamulong ni biyayan. Na long sin Allah ta'ala, kul pamunga ya Muhammad, inna Allah la ya'mur bil fahsya. Sabda to, di mangdaki in Allah ta'ala, sininang amo in malumi pahadarat niya, biyayan. Ano na sabab yung mga palangungan na mga agama Islam, tiniya, subayin mapatot amuin kasipugan ta Allah subhanahu wa ta'ala. Mamasipog kita pagkahita manusia, hati niya, mong kita pa mga tao mga dakula, biyayan. Pag kita tasintamungan talo, di tamupin tamungan ko ini, biya naka-t-shirt, tagsasubay amuin, naka-Amerikana ko to, uno biyayan, at tinipalingkatan ko biyayan, di tamup biyayan. Na biyadiin na, subay labi, mapatot kasipugan mo in Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sinamuin manusia. Lonsin Rasul Sallam, Allahu ahakku ay yustahya, tinya Allah Ta'ala mapatot kasipugan din na manusia. Dahil na sabab yaon mga palangungan ng mga agama Islam, na subetod parihalaon si manusia, inamuin orat niya hawak to nagsasambayang siya biyayan. On waktu biyayan, so pama mga pantalo, nagpapantalong ko biyayan, on waktu mga nagisi siya biyayan, tungod si mga paa mo biyayan, nasubay mo tabunan niyan to biyayan, hawak to ko magsambayan, di man dyan to kikitain pa ang sabab, orat yan, hausog yan. Mga katotay mangura na agama Islam, innahu yajibu sitrul awra bima la yasipu bashrataha. Tiniwagib subay tabunan ni aurat amuin. In pagtabon ini amuin di katilagan. Baka na mo biya law mo nagtabungan ko sa manipis, katilagan na impay simbaran mo. Na diyan to mabilang yan to. Pegyan tamungan ini amuin di katilagan imbaran mo. Amuin timpegyan amuin makatabon siya aurat biyan. Nawagib yan to biyan. Nain long tabiya mga kibayta ta uno in aurat sinamo in babae hati niya katan baran niya wat malingkan in bayhon niya iban dua pat niya na murati mapatot pagwaon niya halom sin sambayan. Ada pa ninusug long ta amo in aurat niya tinya haantara sinamo hindi na pusod man to patuhod niya. Diyan. Naya wagib yaon. Diyan manjari ipakita mo ha. Si murain pagkahim mo usog. Na di raman dyan ipakita mo paam mo biyayan. Sabab orat yaon magdusa ka fa Allah Ta'ala. At okay pakita mo mga pusod mo biyayan, mga tiyan mo biyayan.
na aurat yaun. Diyan manjari mga katotay manguran na agama Islam. Magdusa ko fa Allah Ta'ala. Nalabi na mga waktu mag-ibadat ko biyaya, subay katabunan tuli yaun. On waktu mga tao mga pagkakitaan ko biya magsambayan, naon waktu na mga taga nagisi mga pantalon nilang biyayan, ha mga tuhod yan, ha tinya pagkuha nila yan, tinya makakarina pataasin tuhod nila ni gisi yan to biyayan. Ha pagsujud nila, pagruko nila biyayan, na batal sa ito sambay. Sabab, amuin, wala kaya tabunan ni aurat biyayan. O kaibanan ni sa biyayan, ha tinya, amuin, t-shirt niya, at tinibadyo niya mahupo bihaya, di hataykod. On waktu sumugyod siya atau karamuko siya, gimuguwain amuin taykod na ini. At di mag-abot yung pantalon niya, iban amuin, kwan niya, amuin t-shirt niya bihaya. Adami kiyang batalin sa bayang sinto biyad to. Sabab, wala kaya tabunan yung aurat. Di na mga sarat sing kumatay main sa bayang, apabila kaya tabunan yung aurat si manusia. Mga katotay, manguran na mga agama Islam. Bang magsambayan kita, checkon tanong muna to din badyo tayo kita unta marayo, labi luban ang nag-t-shirt kita, nagpantalong kita, arakala di mag-abot, hatay kud ta iban duhol sin pantalong tabihayan, imbadyo tayo gumawa, intay kud ta, nabatalin sambayang ta. Na useless sin pagsambayang ta, mga kataw tayo mangura ng agama Islam. Saplon sin Allah subhanahu wa ta'ala, Ya bani Adam, qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum. Tinya, di lang kita sin Allah ta'ala mga rizki biyayan. Na yan natin niya, subay usalan ta iniyaw, natin niya biya mga tamong niyan. Na usalan ta siya makatabo na orat ta biyayan, supaya di kakitan in orat ta biyayan. Usalan ta siya. Hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, riwayat Ibnu Majah, kan Aisyah radhiyallahu anha. Nang niya, la yakbalu Allahu salata haid illa bi khimar. Di mataymain sambayang si manusia amuin among babae apabila di katabunan ni buhok niya. Subaya siya makakatabunan ni buhok niya. Ang pamatay mo. Demikian na parmansin Allah subhanahu wa ta'ala lang niya, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihin. Ayaw nilong niya pagpatampala ron sin Allah ta'ala amuin mga pag-ari-ari ni imana niya amuin aurat niyo. Malingkan long ta amuin makajari rayat natin niya, wag kang rayat tulong ta aurat biya na mustas na din ha baran si manusia. Namikyan amuin khimar atau ka amuin luku. Khimar ini pegian bang ha mga Arab na biya amuin abaya yaun si babae sa langkit siya maripa ubya yan. Ina mo langkit na ibang turong niya. Amuya ti khimar. Rikato biya mga luku yaun. Subayan natin niya makatabon. Dabikyan ni babae. So, pamagsambayan, kau na di manjari amuin ang mga gimuwa, din na gimuwain na kuan biyanin biya. So, biya gimuwain hangutod sinamuin, kuan mo buhok mo yan to, nakakatuin biya mga lukong biya na kuan. Nadihat tumasah. Subira to amuin, makuan siya. Katabunan ng katambuhok mo yan to. Sa orat yan to. Inikatong niya din ang mga sarat ha sambayang na ijtinabun nagyasa. Subay ko maanib si mga nagis. Subay ko maanib ang mga nagis biyayan. Muna long tabiyayan na baran mo. Subay mayroon nagis doon na baran mo yan. Way nagis niya. Hangkan din ang mga sunna before ko mag-ail na mamupo na ko muna biyayan. Harakala mga ondoon mga nagisbiyayan, wala mo kaya na naman gimuhuwa. Namikyan ang muntamungan mo ha pagsambayang mo, jekan mo na tud marayaw. Biyayan, arakala on mga mimikit ka niya mga nagisbiyayan. At tawag ka mo intampat sinamuntindagan mo sin sambayang, jekan mo na muna biyayan. On mga tao magsambayang, at niya,
simambayang na silang biyayan, pag sugyod nila niya, tuon waktu na sapo nilang biyayan, halima nila ninamuin tampas pag ati on waktu mga bagumgon niya, mga uno na biyayan, mga kwan. Lanon na muna yan to, supaya wayroon makaligap kay malom si sambayang biyayan. Ikakuyad to simpahala sin sambayang biyayan. Nabisa na muin, waktu samog yung atiyan, samo nagut babiyayan, na sumapo ko biyan sin mga bagumbun ha, unahan mo biya samo nagut bayan, larak na in sambayang mo yung atiyaon. Nabiyan din na bang samo ko mo nagsasampay, on waktu, yupan niya biyan in bagumbun doon, sin simot niya. Yupan niya supaya maigin ilupa din na mo in kwan yan to. Kaya to kata niya, umbakan niyan marayaw, halom sin pagsambayang mga kataw-tay mangura na agam. Ini niya tinia mong bialong tatamong ni natin niya ipasusi atin niya sunday amo in susitud siya no sinalawa siya kapatahiya. Tinia intamongan muya Muhammad sabi mo susi imana niya amo in bang tagalumi siya dagdakan siya ugasan siya tubig supaya maigin lumiyaon. Nabi ang mga sa pantun sa pamabi ang mga kita nagpapantalong kita biyayan. On waktu biyayan natin niya makaihi kita biyayan sinamuin nagtitindag kita. Nawala ta kaya sayuan yan to waktu mo nangihi kita biyayan. Dita pagkakita na on doon anak ihi mo biyayan amo ilimulupad siya mo papantalon mo yaon sa wala mo kita si mata mo sabab asibitun siya biyayan. Nasa pa man nakahinang ko simbiyad to na paggugusto mo pubiyang kamawa ko sin tubig subay sapuan mo inaunahan si pantalon mo yato habisan bisan mo siya mayus siya mausal siya pagsambayang na kiatrapon mo ingkatan nagis amo inlimulupad atau kamimikit dong kaniya. Nasubay para yungtud mga kataw-tay manguran agama Islam. At niya ko nang tatula supaya di ma sayang in kalaulan ta sinamo in pagsambayang tabihayan. Damikyan natin niya subay amuin di man jari magsambayang kita doon ha mga sopama yauning kubur ha unahan yaun. Tinya ang kubur doon pag sumambayang kita diha mo intay ko apit pakiblatin kubur. Na diya tumatayma amuin sambayang taruon. Na di masahyad to. Lawan si Rasulullah la tusallu ilal kubur wala tajlisu alaiha. Ayaw ka mulong ni sumambayang maka kiblat ka mo ha kabar atau ka pagkukuburan bihayan. Namikyan amuin ayaw ka malamingkod doon ha kuburian. Na diha ini mga palangungan ng mga agama Islam. Tini hadis ini bali dua. Ikaysa apabila sumambayang kita, paanibang kita hamuin apit pakiblatin amuin kubur bihayan ka doon na unahan si pagsambayang tabihayan. Ikadua hadis ini amuin manunjukisin apabila makaagad kita mamisita makaagad kita ha mga pagkukubo biya ontay mangunta miyate biyayan miagad kita madto pagkuburan kaniya na di manjari amuin manoko doon ha mga amuin gitungan si mga kuburiyaw sabay doon ko higad-higad yaun namikyan hatin ni amuin di manjari lumingkod ko roon ha gitungan sing kwaniyaon atawa ka mamyamagad ko halugay sindi pang katabunanin amuin tay mangut mo yaun nawapat hakubur niya nari pamanjari amo ilamingkod kaw amo yan ti mga aturan niya biyayan mga kataw-tay mangura na agama Islam. Damikyan law siya salam la tusallu ila al-qubur law niya la tasihhu salatu fil masjid alladhi qiblatuhu ila qabrin. Tidak di masahin sambayang sintao apabila bisan halong masjid. Di masahin sambayang sintao halong masjid apabila im masjid yaun haunahan niya pagkukuburan. Di masah. On diha ini mga katotay manguran ng mga agama Islam, mga kahula-hulaan amo in masjid, amo in pagkukuburan ha kiblat si masjid gayan. Nabang bes ng kita di hadis ini na penglangan tu sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang pay hadis ini hadis sahih rawahul jamaah. Inamu in riwayat niya. Yan.
Ini kaupat na din ang mga amuin sarat sinamuin sambayang na istiqbalul qibla. Subay nakaharap kita pa kiblat. So pamakingatan tayo kiblat, hati ni kiblat, so pamadending kiblat, biyan. Na tamangkili kita biya, dendi kita sama atau kabiyan ni pagsambayang. Nadi matay may sambayang ta. Sa sarat, subay kita makaharap pa kiblat, biyan. Yung kiblat biyan, haun utungod, in kaabatullah, na doon kita hati ni amuin tumungod biyan. Amayat tilaw sinallahu ta'ala, فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرًا. Lang niyas, paharap pa ya Muhammad, ipamayhon mo pa satro ha amuin Masjidil Haram. Nahaunu-haunu kamulong sinallahu ta'ala binaybayan, yung kaunan niyo, na subay ka mo, humarap madto pa kiblat. Ngayon. Na in kiblat, amurain Masjidil Haram atau Ka'abatullah. Malaking lang tabiayan natin niya amuin nakabutang kita kauman wayroon masjid niya di takingatan hawning kiblat niya. Nasubay magi-ijtihad kita muna mga sumo kita mga tao arakala o muslim. Nasa pamado nalungan niya wayroon muslim tuod biyan biya sa pamba nag-checking ko mga hotel ya pama niya na pag-ijtihad na ko tuod biyan. Tinikita on mo so pamaadlaw nakita on hawon lumugom imata sin suka na doon na ko marap biyayan. Sabab, bisan di ko makakugdan, pasal apit pasadlupan, inamuin kiblat biyayan. Na importante na kapag istihar ka. Sa pamado, mati niya, di mo na kingataway kapangasumon biyayan, na pag istihad na ko biyayan, long mo dendi, long mo in, kuhan ka biya kiblat biyayan. Na marap na ko ron, bisan in kauna nakataikod ko pakiblat, na taymaan sinallahu ta'ala yung sambayang sabab, awam ko haun tungod in kiblat yaun. Namayat tilon sinallahu ta'ala fattakullaha mastata'tum. Hati niya napuspos na ko lumawag sing kiblat na wala mo amurain biya na tanto mo biyayan. Nalon sinallahu ta'ala kabuga kang fa Allahu ta'ala harin dining kagosan niyo. Ayan. Sa balong tabi ang mga mga masawa bulan biyayan hati o mga bituon. Nakita ko bituon kay ngatan min kiblat. Pasal ihindo niya biyayan. Allah sinallahu ta'ala wa bin nakimi hum yahtadun. Hati niya sa awan si mga bito niya nakingatan mo hati niya haun tungo di mga giha si mga hula atau ka giha si kiblat niya. Ini kalima din ang mga sarat sinamo insambayang na aniya. Subay on niyat mo ha sambayang biyayan. Iniyat ini pegian al-qasd. Hati niya on maksud mo halom sin sambayang yan. Hati niya bialong ta al-azmu ala fi'al al-ibadah takarruban ila Allah. Inyat mo roon hati niya huminang ko sin kakahinang yaon karena daakan sin Allah Ta'ala ibadat kaniya supaya ko makasukma to pahadarat niya. Amo timpigyan amo inyat. Na wa mahallu hal qalb. Inamo in lugar sin niyat yan atau katampat sin niyat yaon halom sin pangatayan si manusia. Di na yan magguna sinamo ilabtikan sindila. Hati niya pangatayan in amo in magbasa biyayan. Biyara amo in nasala senato sin amo in 5/4. Yan. Yung pakaragyaan niya. Biya kakahinang sin Rasulullah na di niya nalabtikan sindila ni niyat. Biyayan. Amo in paglabtik sindila sin niyat yaon na hiukom sin kamatauran din ng mga ulama amo in kakahinang wala na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iba wala na hinang sin mga sahaba sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tinaniyatan niya na pangatayan niya bialong tasambayang duhur atau kasambayang asar biyan. Kasi amuraya unin tampat sinamuin aturun sin Allah Ta'ala pangatayan si manusia biyan. Mahalo nadar na al-qalb. Innamal a'malu binniyat. Tiniya, amur alon sin Allah Ta'ala in mga hinang, amo in tumbasan sin Allah Ta'ala, kitaon sin Allah Ta'ala in niyat sin taw ng ginangyaon. Namaso pa maayin niyat yaw na tiniya. Mo at tiniya,
mukar natin niya, mukara na natin niya, connection na yaon, hamuin takbiratul ihram. Magniat ka, umusaan pa ko, magtakbir na takbiratul ihram diyan. Na inyat mo yaw natin niya, baka na mo inutod natin niya, pag niat mo yan to, nabudto na siya. So, sampay pa amuin kinapusan sin sambayang yaon, natin niya, di mabudto inyat mo yaon. Apabila long ta amo inyat mo yaon, hasawo ko nagsasambayang, mabudto siya biyayan, sinamon, among pagsamalong magniat ko, magsambayang ko si duhur, pag ubos siya to, mabudto na siya, hatin na ubos na yung sambayang duhur, hasawo ko nagsasambayang pabiyayan, na inukuman niya batalatis sala, mabatal yung sambayang. Biyara, amo insopama natin niya babae nagtitirong siya, liupad sinhangin yung tirong niya, sabo siya nagsasambayang, nabatal yung sambayang niya. Nabihat toraing kahalan sin amuin, pagkaragyaan, at tawa ka, amuin usog biyayan, nagtatamungan siya biyaya, pag-uusya to, hati na nahulogin tamungan niya yaon, so pamananapis siya biyan, nahulogin panapis niya biyayan, hati niya kita in orat niya biyayan, nabatal yung sambayang. Nabiyaran niya tiyan to, apabila mabudto siya, hadi ko makaubos, makapagsalam, nabatal yung sambayang. Namikyan mga palanguan ng mga agama Islam. So, pamalong ta amuin, kita amuin, nagsasambayang kita biyayan. Hati niya, si mambayang kita biyayan. Sakali panamtom tayo to, way pa kita nakasambayan. Sakali long ta, pamakawak to doho. Long mo, way pa ko nakasambayan, sumambayang ako. Hasawo ko nagsasambayang, tiniya, na long mo, sambayang, kubos na ko ito yung sambayang. Na makadyari ito, pindahon mo in, among sambayang mo, pardo yan tumantupasunat biyayan. Na diyat to ikakangi sin amuin, sambayang sin tao biyayan. Namuyad to mga palanguan na mga agama Islam, amuin mga sarat, sinamuin mga sambayang biyayan. Mari kita hamuin, uno naman in mga aturan. So, pasal in kita ini mga palangungan ng mga agama Islam, mga usog, at iniyakiwagibang kita, subay kita halong masjid magsambayang, habar kaya maabiyayan. Na pabilalong taharap ta pa masjid, uno naman in amuin mga adaban, ataw kaaturan si pagpanaw, harap man to pasambayang biyayan. Na pabilalong ta amuin, mano kita, harap man to pa masjid, amo intamunay kita sin sambayang biyayang parto biyayan. Nasalta imbargyamaa. Na muna mano kita na bisakina walwaka. Hati ni amuin, panawan amuin, mahumput biyayan. Hati ni among biya, marayo in pagpanoy, bakang ko nag-usong studyaun. Yan to. Iban salta, amuin, miumugain, amuin pangatayan. Bakang ko amuin, nagkwanto diyaun ha, amuin kwan mo. Kaya riwayat hadis atau kakibaita sin Rasulullah sallam long ni ida ataytumus salata nafamshu wa alaikumus sakina. Apabila long ni madto kamo pasambayan, na paano na kamo sadya sinamong panawan amo in normal siya. Natin niya, subay bakang kamo nag-usos to biyayan. Fama adraktum fasallu. Then di abutan nyo harakaat biyayan, namurad tuin amuin sa bayangan niyo. Wa ma fatakum faatimmu. Na amuin hindi wala niyo iabutan niyan to na amuin tinatin niya kumpriton siya. Kumpriton na yan to biyayan. Dami kaya lang tabiayan amuin gumawa kita biyayan. Amuin na masjid na bangon dapat biyayan amuin timprano kita. Supaya amuin di kita makakuan, amuin di kita maikabin ha takbiratul ihram sin imam biyayan. Sabab takulain pahala ni biyayan. Amuin timprano kita biyayan. Mataw din karayawan makawata biyayan. Hadis sin Rasulullah sallam long niya, idza tawadda ahadukum fa ahsana al-wudu thumma kharaja ila al-masjid lam yukhat khatwa illa rufi'at lahu biha darajah wa huttat anhu biha khati'ah. Apabila long niya inta ulong niya, gamuwa siya, at tawa ka mag-ail siya bihayan,
parayon niya to ni pag-ayil niya biyan. Pag-ubos, gumawa si harap man to pamasgit biyan, na katantikang niya, na bistahon. Natin niya, pataasan yung daragyat niya, iban igan inamuin kangian niya. Hakatantikang niya to, na dua makawan niya pahala biyan, in pahala hati niya karayawan, hati niya tamaasin daragyat niya, iban mairisin na mo ingkangian biayan din na mga nahinang ni biayan. Na din na sa mapyaon mga palangungan na mo agama Islam na dakula to di makawa. Amon hat ko amuin, harap mo matupasambayan, way pa ko nakasambayan, hati niya naganapan na inamuin daragyat mo biayan, iban na iris na ataw ka na ampun na kay muin amuin dusa mo biayan. Na pabilalong taamuin, sumampay na kita halawang si masjid biayan. Na subay paunahon tain si kita tuo. Si kita tuo paunahon tabiyan hawak to sumad kita biayan. Sarta mamung kita, Bismillahi, a'udhu billahil azim, wa biwajihil karim, wa sultanil qadim, minasyaitanir rajim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma ghafir li dhunubi waftah li abwaaba rahmatik. Amoy ating basahon tatin niya tagnaan ko basahon nga sin Allah Ta'ala magpatiliban ako fa Allah Ta'ala mulando dakula iban pagsultan niya din ang mga setan ya Allah salawati in nabinatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah ampuna indusa ko ampuna ingkatan dosa ko iban ukawa ka ko in kalawang-lawangan sin rahmat mo biya. Na pabila long tamuin gumawa kita din na masjid. Paunahon tanay sabin si kita mo in lawa biya. Ng salta mamung kita sin doa amo in napamung tayo to hapagsudta malengkan amo in waftah li abwaaba rahmatik nagantian mo waftah li abwaaba fadlik. Hatin ukawa kakuin mga kalawang-lawangan sin kalabihan mo ataw karizki mo bihayan. Na mayat tuin basahon mga katotay mangura na agama Islam. Na pabilalong ta sumod kita pa masjid bihayan. Na bagkana mo in di mayrik kita lamingkod bihayan ha masjid. Halong masjid bihayan. Sumambayan kita doon karkaat tahiyat al masjid bihayan. Noon sin Rasulullah idza dakhala al masjida idza dakhala ahadukum al masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Hati ni apabila sumadinamuk ka ni pamasjid na ayaw lumingkod magtuy. Sabay siya sumambayang doon karakaat. Ngayon. Tahiyat al-masjid. Na mahuli hati niya, limilingkod ko roon, timatagad ko sinuwak tuyaon. Na ina mo in paglingkod mo yaon, hati niya salta nabisi ko sin pagzikir fa Allah Ta'ala atau ka pagbasa sin Quran biayan na dakula na isab karayawan non sinusalam idza kana ahadukum fil masjid fala yashbikannu fa inna tashbika min asyaitan amma man kana fil masjid li ghairi intizar as-salah fala yamna min tashbik al-asabi. Inapabila nagtatagad ko sin waktu biayan nadi manjari amuin magpakatingin ko si mga gulami mo yaon sa mga biyaan pinglangan sin Rasulullah. Sabab may tayong pagpakatingin long na yaon din ang mga sipat si mga setan long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naong mga pagkarungan tabisan amon waktu nagsasambayang naong waktu biya magsugyod magpakatingin atawa ka nagruko biyayan magpakatingin sila sin amuin gulami si lima nila biyayan. Naya to rin ang mga sipat sinamuin setan niya to pinglangan niya to sin Rasul sallam. Na ini ato para hataw amo inti matagad sin waktu. Arapa long ta nagistambay ko ro mga kids si masjid yaw na magkangkoti matagad sin waktu biyayan na baka niya to pinglangan kay mo biyayan. Namikyan natin niya imasjid yan natin niya lugar pagtatagaran sin waktu biyayan imasjid. Na di man jari amuin, doon kita magistambay, hati niya ginis na babarapa meeting talom si masjid biyayan. Amo in para dunya yaun mga meeting, mga suy-suy. Sabab in kakahinang yan tulong sin, tulong niya yakulu hasanatu kama ta'kulu narul hatab. Hati niya, wala takyan na naman, kyaun niya inamuin hinang tamarayaw biyayan.
tinya ikakulang yan to sinamuin hinang marayo biyaya. Wal malaikatu tastaghfiru lahu in manus ya'muin inna al-'abda fi salati ma dama yantajiru salat. Sabda tudlong niin hambuk ipon hadis sin Rasulullah. Hambuk ipon at tinayaon siya nag-istambe halaw masjid. Ti matagad siya sin waktu biyayan. Na ingka malaikatan sin Allah Ta'ala nangangayo kaampunan kaniya halugen niya amo inti matagad yaun hasam sambayang biyayan. Ibang bistahon ni ng pagtagad niya hati ni biyara siya nagsasambayang biyayan. Nagsasambayan. Na dena sabab yaun napabila yaun kita masjid hati niya magzikir kita, mamasa kita Quran, mungkin amuin maglataan kita biyayan halom si masjid yan. Apabila timatagad kita sin waktu yan. Apabila lang ta magkamat na biyayan, hawo sambayan. Magkamat na biyayan. Naman to na kita pa amuin sapan miyaon. Mungkin amuin magpalit kita. Bangon dapat doon kita ha sapan panagnaan. Sabab amu yaon, in malaguto din pahala niya. Amuin panagnaan, amuin sap yaon. Law sinusalam lang niya, law ya'lamun nas ma fin nida wa safil awal ثم لا يجدون إلا أن يستهموا عليه لاستهموا. Balong nakingatan si manusia in karayawan sin amo in pagtawag habang iban amo in sapan panagnaan na mahuli way nakabakan nila subay sila mga magkutbiayan at tawag ka amo in turan na mag-agaw sila bangkingatan nila ni amo in pagkakarayawan sin sapan panagnaan yaon. On waktu biyan mga katotay mga na agama isla, on waktu pagturon tara. Tinya malugay na kita doon na masjid, sadi kita magsabdo na panagnaan. Mabaya kita diha ulian ng biyayan, sapan biyayan. Na marayo turi na mo in dakula in pahala, sina mo in duong ko ha panagnaan. Lon sin Rasulullah, khairu sufufi rijal awwaluha. Insarayo-rayo sapan si mga kausugan, amo in panagnaan, amo in sapan yaun. Murah-murahan mga palangungan ng mga agama Islam amuin magmumpat katutan niyo mga ayatan sin Allah Ta'ala ibang mga hadis amuin manudyoki sin amuin mga sarat sin amuin sambayang murah-murahan hati niya amuin di kita niyo malupa hati niya kahaba kita niyo sambayang doon kita niyo ha masabo natin waktu labi luban na panagnaan sin waktu biyayan iban damikyan hati niya ayaw kita niyo mahaman hamo in pagsambayang barjamaa sabab dakula to din pahala niya. Maka minsan ko sa makasambayang ha masjid, ipahala makawa mo daragyat, kawaan tagpito daragyat. Nabang samambayang ko isa-isa mo halom simbay mo, hambukra imakawa mo pahala karayawang biyayan. Adena sabab yaun, murah-murahan magmumpat katutan yung katan, amuin mga atawa ka amuin mga sarat ini atawa ka uno-uno na din ha mga nabatbat na to manunsyuki sin aturan sin agama amahapon ini mangindo kita ni Allah Ta'ala murah-murahan patap-tapang kita niya halom sin ibada halom sin pag-iman kaniya iban magsusungin pangumulanta na magsusung na isab inamuin pag-iman ta Allah Subhanahu wa Ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik radina billahi rabba wa bil islami dina Muhammadin nabiyya wa rasulah Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وهيئ لنا من أمرنا رشدا وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى اللهم على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.